Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда хабаадаһан баатар сэрэгшэдэй аша габьяань сэгнэшэгүй. Буряадай эрэлхэг хүбүүдэй нэгэн, Советскэ Союзай Герой Дарма Жанаевич Жанаев мүн. Майн 7-до 21-дэхи дунда һургуулида Советскэ Союзай Герой Дарма Жанаевай мүнхэ дурасхаалда хүшөө бодхоогдобо. Энэ һургуули мүнөө тэрэнэй нэрэ омогорхолтойгоор зүүжэ ябана. Дарма Жанаевич 1907 оной октябриин 22-то Хориин аймагай Худан бэлшэр нютагта үгытэй таряашанай бүлэдэ зургаадахи үхибүүн боложо түрэһэн юм. Нарай балшар наһандаа эхэгүй үлэһэн. Бага наһанһаа таряашанай хара ажалай хүндэ хүшэр байдалда һураһан. Газар хахалдаг, таридаг, баяшуулда модо отолдог байгаа. Минии эсэгэ һөөргэшэн Дарманай аймшагтай шанга хүн байгаа. Ухаатай, хүндэ вообще туһалдаг байгаа, хүн хүндэтэ. Тиигээд 41 ондо дайнай эхилхэдэ добровольцоор дайнда ябаа. Тиигээд тэндэ наһа баршалаа даа. 45 ондо шархадаад, Берлин абажа абахадаа. Ниитэ шэнэдхэлгын талаар эдэбхитэйгээр ажал ябуулхаһаа гадна тэрэ тамираар бэеэ һоридог һэн. Эрхимээр гүйдэг, сүлөөтэ барилдаанда дуратай, бэрхээр тамардаг, уһан доро удаан байжа шададаг байгаа. Энэнь дайшалхы үйлэ хэрэгүүдтэнь тон туһатай һэн. Манай буряад арад зоной хүнүүд сугтаа боложо, мүнгэ суглуулжа, энэ һайн үдэртэ Хориин һургуулиин, нэгэдэхи һургуулиин газаа тайлдахань манай гэр бүлэһөө ехэ баяртай байнабди. Тиигээд лэ юун гэжэ хэлэхэб даа. Дарма Жанаевнай 11 үдэр, Агуу ехэ Илалтын үдэрэй, һайн үдэрэй дүтэлтэр байгаагүй. Тиигээд лэ мүнөө иигээд сугтаа боложо, түрэлшэд, нютагааршад энээниие суглуулжа, иигэжэ юумэ юумэнэй бүтээлсэжэ байхадань ехэ баяртай байнабди. Дарма Жанаев ехэл тиимэ урагшаа һанаатай, һайн сэдьхэлтэй хүн байһан гэжэ баабаймнай хөөрэгшэ һэн. Бидэ өөдөө мэдэнэгүй гүбди даа, дайнһаа ерээгүй. Тиигээд Москвада дээдэ һургуули дүүргэжэ, Улаан-Үдэдэ авиазаводто ерэжэ, олон жэл соо хүдэлһэн байна. Ехэл ажал ябуулжа, мүнөө шэнэ авиазаводын хүдэлмэришэд ерээд байна, ажалшад, баһа дурасхаалдань ерээд байна. Тиигээд авиазаводһоо дайнда ябаһан, сапёр, инженер сапёрной бригады. Тиигээд аяар Берлин болотор хүрэһэн байна. Тиигээд сугтаа дайнда ябаһан хүбүүдээ абаржа, юун гэхэб даа, но, наһан болоһон байна. Тиигээд энэ Герой Советского Союза гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэжэ, бултанаймнай зүрхэ сэдьхэл соо амиды зандаа гэжэ мэдэнэбди. 11 жэл, 11 үдэр, Илалтын үдэр болотор ябажа шадаһан, үрдеэгүй. Дайнай эхилхэдэ Дарма Жанаев һайн дураараа фронтдо ошожо, сапёрно батальоной командираар томилогдоһон. Берлиниие абаха тулалдаанда, Нейсе ба Шпрее мүрэн дээрэ манай сэрэгэй уһа гараха, дайсанай плацдарм эзэлхэ хэрэгые тэрэ өөрөө хүтэлбэрилһэн байдаг. 1945 оной апрелиин 25-да тэрэ ехээр шархатажа, наһа бараһан юм. 1945 оной июниин 26-най СССР-эй Верховно Соведэй Президиумай зарлигаар наһа бараһанайнь удаа Советскэ Союзай Геройн нэрэ зэргэ олгогдоһон юм. Манай шэрээтэ, Анаа дасанаймнай шэрээтэ ламхай хадаа аргагүй ехэ энээндэ оролдолго гаргаһан. Тиигээд лэ иигэжэ орон зонуудые хүл дээрэнь бодхоожо, иигэжэ манайгаа иигэжэ дахуулжа ябажа, юумэ бүтээбэ гээшэ. Тиигээд лэ саашадаа юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, энэ сэрэгэй тусхайта ажал ябагдажа байна гээшэ саашадаа. Тиигээд лэ манай нютагай энэ хүбүүд хадаа, эрэшүүл хадаа, бүхы бүтэйшүүл, үбгэ эсэгынгээ, элинсэгэйнгээ хадаа тиимэ сэрэгэй, тиимэ габьяаень өөртөө бэедээ шэнгээжэ, саашадаа аргагүй ехэ баатарлиг ябадал хэжэ байна ха юм даа. Тиигээд лэ эсэгэ ороноо хамгаалжа, иигэжэ арад зоноо хамгаалжа, үри хүүгэдээ хамгаалжа, орон нютагаа хамгаалжа хадаа иигээд лэ амгалан байдалда байхымнай түлөө, жаргалтай байхымнай түлөө гэжэ иигэжэл дайн байлдаанда иигэжэл бэеэ гамдангүй ябана гээшэ. Энэ хэмжээ ябуулгын эмхидхэгшэдэй нэгэн хадаа Буряадай олониитын танхимай гэшүүн, Анаа дасанай шэрээтэ Лэгсэг лама болоно. Манай нютагай, Бэлшэр нютагта түрэһэн тоонтотой, бэрхэ баатарнуудай нэгэ болохо хүбүүдтэ зорюулжа, энэ Дарма Жанаевта иимэ ехэ хүшөө, энэ һургуули дүүргэһэн гээшэ даа, энэ һургуули дүүргэһэн, энэ һургуулиин, энэ шэнэ баригдажа байһан һургуулиин хажууда тайлажа, нээжэ, энэ ямар хэрэг бэ гэхэдэ гү, эгээ түрүүн энэ иимэ нангин нэрэнүүдые бидэ, мүнөө байһан зон үргэхэ, хөөрэхэ, ургажа байһан үхибүүдтэ ойлгуулха. Хүнэй наһан гээшэ ехэл сэнтэй юм ааб даа. Но иигээд абахада манай эжы абанар 1941 онһоо 1945 он болотор ямар ехэ оролдолго хэжэ, нютаг дээрээ хүдэлжэ, энэ фашист Германи даража, илалта абаһан, диилэһэн байна гээшэ манай энэ нютагай хүбүүн Дарма Жанаевич Жанаев. Вообще сам проект школы, чьё имя носит, Дармы Жанаева, началась ещё с 2007 года. Тогда была открыта мемориальная плита в честь столетия со дня рождения Дармы Жанаева. И с декабря 2008 года школа носит имя. Это согласно постановлению правительства Республики Бурятия. Школа носит имя Дармы Жанаева. И вот с тех пор, вот спустя вот 18 лет, в преддверии праздника, сегодня открываем бюст и открываем 45-й турнир по боксу Дармы Жанаева. Конечно, большая заслуга в этом всех наших земляков, которые поддержали данный проект, организованный школой нашей, поддержали все выпуски, скинулись по возможности финансовыми средствами, и наши скульпторы и авторы Бухаев и Шоболов, они изготовили такой вот замечательный бюст. Һургуули дүүргэгшэд, багшанар, олониитын эдэбхитэд, засагай газарай түлөөлэгшэд хүшөө бүтээхэ талаар мүнгэ суглуулха ажал ябуулһан байна. Энэ минии дүүнэр, бидэ хуу энэ һургуулида хуу һураһамди. Тиихэдээ хуу бэрхэнүүд һурадаг, спортоор ябадаг, һайнуудай тоотой, мүнөө болотороо энэ дала гарашоод, энэ һургуулида урилгатай, хүндэтэй ябанабди. Тиигээд иимэ ехэ хэрэг бүтэжэ байхадань бидэ үнэн зүрхэнһөө ехэ баяртай байнабди. Би өөрынгөө хоёр одноклассникуудаар, энэ гурбан хүн болоод, Улаан-Үдэһөө зорюута энэ ехэ һайндэртэ ерэбэ гээшэб. Дарма Жанаевайнгаа шэнэ һургуули тайлаад, энэ һайхан бюст тайлажа байхадань ехэ урматай, ехэ досоонь хүхюутэй ябанаб гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Юундэб гэхэдэ гү, би энэ һургуули дүүргэһэн хүн гээшэб даа, имя Дарма Жанаева гэжэ. Тиигээд ехэл урматай тиимэ хүнэй школа дүүргэһэн би гэжэл ябадаг лэб даа. Тиигээд ехэ һайн юм болоходонь ехэ ерэжэ, багшануудаа амаршалжа даа, хуу наһатай багшанууд болоол даа тэдэмнай. Тиигээд лэ праздником Победы гээд лэ үреэхэ байна лэб даа. Хэмжээ ябуулгада хабаадагшад болон айлшад Дарма Жанаев болон Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда Эсэгэ оронойнгоо түлөө унаһан сэрэгшэдые 1 минутын абяагүй байлгаар, буугай буудалгаар, хүшөөгэй дэргэдэ сэсэгүүдые табижа хүндэлөө. На самом деле, наверное, это в первую очередь значение имеет для Хоринской земли, потому что все мы помним, знаем и чтим своих героев, да, но когда вот они здесь, выпускники этой школы, это, конечно, вот прямо живой пример для подрастающего поколения. Вот мы сегодня видели много ребят молодых, мы красивых кадет видели, да, и мы понимаем, что для них это ориентир в жизни. Улаан-Үдын болон уласай үйлсэнүүд, Загорск һууринай амаралтын сэсэрлиг, Хориин нэгэдэхи дунда һургуули, Хэжэнгэ нютагта үнгэргэгдэжэ байдаг тамирай мүрысөөн гэхэ мэтэ Дарма Жанаевай нэрээр нэрлэгдэнхэй. Иимэ хүшөөнүүдые бодхооходоо, дайнай үедэ баатаршалга гаргаһан хүнүүдэй дурасхаал мүнхэлхэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайн, Илалтын һайндэр тухай залуушуулай дунда ойлгосо байгуулха зорилго табигдадаг. Унаһан баатарнуудай дурасхаалда хүндэтэйгөөр хандасые залуу үетэндэ хүмүүжүүлгэ, эхэ оронойнгоо түүхын баатарлиг хуудаһануудтай танилсуулга, патриотическа сэдьхэл сахилга гэхэ мэтэ болоно.